Bonjour à tous, on est ici même à Bassin Labou, comme d'habitude ce soir dans l'émission Parole d'artiste avec un invité. Mais bon, avant de vous présenter l'invité que l'on reçoit aujourd'hui, j'ai aussi avec moi mon pas colocataire, hein, mon collaborateur aussi avec moi, Milien Germinal. Koman i lé, Milien ? Kanal Austral et Magistral. Ah, ouais, ouais, ouais. Alors, bien sûr, bonsoir à tous les Réunionnais, Réunionnaises, à tous les gens qui se trouvent en dehors du département, dans les îles Guadeloupe, Martinique, Guyane, Saint-Pierre-et-Miquelon, Tahiti. Big up zot tout, Kanal Austral i èm azot. Chaîne 410 sur Orange dans tous ces pays-là. É la, le numéro la shanzé, la. Ouais, a changé sur Madagascar, Mayotte, Comores, tout ça. C'est la chaîne 219 sur Canal Plus maintenant. É voilà, la, tout lété di, mintnan nou ékout le boss kozé. Alé, bon, ben, Milien, ben, ou koné kisa nou néna zordi la ? Ben, zordi nou néna in boug i sort l'Entre-Deux laba. Hein ? Sé in ségatié. Néna in bout tan li lé si la rout. É li èm son bann zafèr, li èm son bann séga, li èm son bann shanson, li fé dans demoun. In ta demoun La Rényon fine dans son bann morso. Mi lès aou prézant ali, sé... Ah, li apèl Dimi Style, li lé avèk nou aswar. Koman i lé, Michel ? Ébin, li lé la, li lé la, li lé top, li lé la. Michel Dimi Style. Voilà, bon, prézant isi, é zis a koté la, Colonel Milien, non, sé sa ? Ah ouais, Colonel Milien. Mé nou néna osi Sandrine, lot koté laba, la, la atann fé dé zimaz avèk nou, la. Sandrine, nout dansèz, hein. Voilà. Ouais, ouais, ouais. Sandrine i mèt le spéktak, le korégrafi avèk le Dimi Style, la. Ouais, ouais, ouais. Mé arèt rogard Sandrine, nou, hein, rogard par isi. Alor, parske la, nou na bezoin koz in pé avèk ou, nou, la. Nou na bezoin koz in pé avèk ou, parske si ou lé la, la, sé pa par azar, Milien, ke li lé la, hein. Li la pa ni bat in karé ou anou, hein. Li la pa ni, parske li la vi la limièr, li la rantré. Non, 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 li la pa santi lodèr kari dan marmit laba, li la rantré. Non, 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 li la pa antann la mizik, li la rantré. Non, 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 non. Mé alor, poukoi li la rantré, alor ? Ben, li la ni pou promosion ali. Promosion ali ? Li néna in morso, li sa sorti. É an fin de kont, la, talèr nou nora lokazion zoué avèk li. Hein. É son morso, ben, dési, mi rogard dési, koman, dési Facebook, mi rogard dési rézo, ben, lo nafèr i kartonn, demoun i èm, é mi kroi sé Sonji, in trin konmsa. Ouais. É Saint-Joseph laba la okip ali. É ben, le rès, nou lès ali dir, oubien nou lès ali dir, nou lès ali dir, hein, Michel Loris, plus connu sous le nom de Dimi Style, nom d'artiste, hein. Exactement, sé sa mèm, mèm sa, Dimi Style. Soi ni isi avèk nou, hein, ben, si banna i arèt fé in ti pé dézord lot koté laba, la, noré été bien osi, hein. On demande un petit peu de silence. Mé si o ka, osi o ka ou lé la, ah, la, sé pou prézant tout nouvo klip la, la, in nouvo morso. Ouais. Hein, koman i apèl le morso la ? Alors, le titre du morceau, c'est La vie pas facile. La vie pas facile. La vie pas facile. Ou la touzour été dan bann zafèr konmsa, ou ? Voilà. Bon, en fin de compte, c'est la vie de tous les jours, quoi. La vie pas facile. Li ésplik in ti pé. Sé pa parske zordi, nou néna in ti tan la, in ti pé mosad, mosad, nou travèrs in kap difisil zordi, ke nou kroi ke sa va èt konmsa toultan. Ouais, ouais. Non. Zordi, nou travèrs in kap difisil, mé demin, fo éspér dé zour méyèr. Demin sera méyèr. Voilà. Dakor, dakor. Mi koné Dimi Style la, mi koné dopi lontan, hein. Sa fé omoin in kinzèn, 16 an, omoin, ke mi koné aou, 17 an pétèt, mèm dé zané ke mi koné aou, avèk in promièr shanson k'ou la fé, ki apèl La mizik sa ? La mizik sa. La mizik sa, oué. Ou néna in bone mémoir, hein. Mi di, mé, ah, an fin de kont la, mé mi koné pa tro lo nafèr. Èske i gingn fredonn anou in ti zafèr la ? Fredonn in ti kou la ? La mizik la, sa ou vien di la. La mizik sa ? Ouais. L'océan Indien na bonpé ti zil, la mizik i fé mont lo tempo. Séga, ségé, ras mélanzé lo séga. Rényoné, Morisien, fine sèm lanbians, diféran kozé dan nout kiltir. Bann zenn, bann vié, fine mèt ansanm, nou va bouzé. Ah bon, té, lé puisan, lo zafèr. Hein ? Super. La, éséy mèt nout folklor anlèr, èk nout langaz, mélanz nasion, nou tout ansanm, nou va fé bouzé, nou va dansé. Alor, ah, sé sa, la vi, sé Kanal Austral, alor, alor, ah bon ? Bon, li lé a capella, ouais, ouais, capella, lé bon. Lé bon, lé bon. Mé apré, ouais, néna 30 an osi, li shant morso la, la osi, hein. 30 an, donk, si li koné pi morso la par kèr, la, ou pa, koman la fé, hein ? Donk, bon, sé dé shanson konmsa. Ou la shanté dé shanson de La Réunion, ou la shanté dé shanson pour le peuple réunionnais, voilà, é ou la shanté dé shanson du quotidien, de la vie du quotidien, konmsa. É la, ou revien avèk in shanson, voilà, in klip ki sort la, hein, donk, voilà, le klip, voilà. Hein. Le klip lé déza sorti, hein. Sorti, la, hein, dakor, parske i fo pa dir ke le klip lé pankor sorti, parske kan lémision va difizé, la, voilà, le klip sera sorti, oui, le klip lé sorti. Donk, oui, i fo dir dousman, bien sûr, dousman, bien sûr. Ouais, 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 voilà, hein. É in klip té fé par Sanji. Voilà. Koman ou la parti rod Sonji laba Saint-Joseph, ou ? Bah, an fin de kont, kan, avèk Sonji, nou voulé fé in klip sur in tit ke nou la anrozistré moi d'avril lané dernièr, ke Jean-Claude la redi son kot. Nou la fé, sé in slow, Jean-Claude i di, mé ou shant séga toultan la pou sa, in slow, le déba, talèr in slow. Nou la fé in morso pou mariaz, in spésial rantré mariaz. Donk, du kou, nou devé tourn le klip desi. La, é du kou, nou la désidé, avèk Sonji, nou la di non, nou di, té, la fin de lané i ariv, mèt in morso ki Lanbians. Donn lanbians, la. La di, ou néna in tit la, lès amoin, di, té, se tit la, i fo nou travay desi. Bon, du kou, nou la shanzé d'avi. Olié de fé le klip sur le morso mariaz, sa i apèl Rien qu'un instant. Olié de fé le klip la dsi, nou la désidé de bosé la dsi. Donk, li la fé, fransman, Sonji la fé in travay, mé vréman in super travay desi. Ben, mintnan, mi pé dir ke sinpleman bravo, félisitasion, mintnan. Li la fé le son. Li la fé le son. É limaz osi, li la fé limaz. É fransman, la kalité de limaz, le tan ke li la mi pou fé se travay la, mé fransman, sé du boulo. Mé di, fransman, li sé vréman in arshitèk, li fé in travay vréman fénoménal, hein. Sé du bo boulo. É pi kan mèm, Émilien, i fo dir, in klip ki la été fé dan lé règ de lar, sétadir ke ou la konvok in pakèt de moun pou dé zour de klip, an éspéran ke la pli i tonm pa. Ma vi sur lé rézo, hein. Voilà, ma pa été la, hein. Hein, avèk dé dansèz, avèk Sandrine ki la dansé, ki lé avèk nou osi de lot koté, ki va nou rozoinn talèr pou dansé osi isi. É tout in korégrafi, bonpé de moun otour de se klip la, ou la voulu fédéré kan mèm pa mal de jan pou fé an sort ke se klip la soi vréman lévènman de sèt ané 2025. Sé lévènman. É pi pou voir vréman, sé, dan se klip la, an fin de kont, nou voi, bon, nou lé La Rényon. Sé La Rényon. Donk, nou voi bien kan, ladan, nou la, tout le moun lé rasanblé, nou voi lé konvivial, tout le moun i anvi, sé le son. Mé tout le moun la sou le son. On peut dire aujourd'hui que ce clip-là, c'est quand même out coup de cœur dans tous les clips qu'on a fait, parce qu'on a quelques clips, hein, donc, c'est vraiment un coup de cœur de tous les clips qu'on a fait, là. É sa, sé vréman, bon, ou la fé alé amour, ou la, hein, donk, i fo dir, hein. Nou la pofiné, nou la travayé, nou voulé kékshoz de bon, sa. Bon, apré, bien sir, ma la u bonpé de kou d'min, ma la u bonpé de soutien, parske a koté de Sanji, le travay ke li la fé dedan, é bon, fransman, li la fé bos amoin bonpé osi, parske moin, kan mi travay in tit shé moin, kan mi amenn shé li laba, parske apré, li na son lib dési, mi di, bon, ékout, voilà, li aport tout le feeling, li, tout dési, tout la lign de bas, tout la konso, tout sa. Ou fé ali konfians. Ah oui, oui. Fé ali konfians. É la, kan li donn amoin le tit, apré, li di amoin osi, mèm kan nou retravay in pé lintonasion, nou travay, parske nou doi bien pozé sa, tout sa bien an plas. Donk, si lé pa bon, nou repran, ziska tan, nou vé ke lé jan, kan i ékout le tit, bin, si, bon, ou la u le tan de profiler kan mèm, kèlke par, sèt shanson-la, parske nou va alé fé ali an live, Miguel, si ou vé bien, in vré live, hein. Anvoyé, alon anvoyé. In vré live, hein. Poukoi pa, nou lé la pou fé du sérié, la. Alor, bin, Sanji, ou lé pa la. Rogard anou. Hein, nou va fé ali an akoustik, hein. Moin, mi sra la gitar. Ouais. Hein, aou avèk in karon. É pi la batri. Ravan. In ravan, ravan, pardon. Hein, va prann in ravan. É pi apré, na Sandrine ki va nou rozoinn le tan ke li abiy ali lot koté. Miss Chocolat, sa dans osi. Miss Chocolat. Le tan ke li mèt sa rob, é pi apré, nou sava tout de suite, Michel, si ou vé, hein. Alon, nou lé la pou sa, nou lé la pou amizé, hein. Alé, bin, lé parti, nou rovien dan in ti instan. Alé, à tout de suite. Pou le pir, le méyèr, si ou la poin la limièr, domin i sra in zour méyèr. Dan la vi tou lé zour, na dé o, na dé ba, fo savoir mèn le bato. Tout sak i pas dan la vi, dakor ou pa dakor, ou koné ke sra pa fasil. Si zordi na bo tan, fo profit du bo zour, domin nou koné pa. Alé ! Pou le pir, le méyèr, si ou la poin la limièr, domin i sra in zour méyèr. Dan la vi tou lé zour, na dé o, na dé ba, fo savoir mèn le bato. Tout sak i pas dan la vi, dakor ou pa dakor, ou koné ke sra pa fasil. Si zordi na bo tan, fo profit du bo zour, domin nou koné pa. I fo bien réfléshi pour avoir une vie meilleure. Pou nou zwenn lo debou, pou soign nout té marmay é pou donn azot bon lédikasion. Hey. Pou pasé lo sintir, malgré nos difficultés. La vi sa lé pa fasil, mé kan ou la fine fé out mir, ou doi relèv lo défi. Il faut bien réfléchir pour avoir une vie meilleure. Pou nou zwenn lo debou, pou soign nout té marmay é pou donn azot bon lédikasion. Nou pasé lo sintir, malgré nos difficultés. La vi sa lé pa fasil, mé kan ou la fine fé out mir, ou doi relèv lo défi. Pour le pire, le meilleur. Sous la poêle, la lumière, demain il sera un jour meilleur. Dans la vie tous les jours, na dé o, na dé ba, faut savoir mèn lo bato. Tout ce qui se passe dans la vie, d'accord ou pas d'accord, ou koné ke sa pa fasil. Si zordi na bo tan, faut profiter du beau jour, demain nou koné pa. Kozé ! Il faut bien réfléchir pour avoir une vie meilleure. Pou nou zwenn lo debou, pou soign nout té marmay é pou donn azot bon lédikasion. Nou pasé lo sintir, malgré nos difficultés. La vi sa lé pa fasil, mé kan ou la fine fé out mir, ou doi relèv lo défi. Il faut bien réfléchir pour avoir une vie meilleure. Pou nou zwenn lo debou, pou soign nout té marmay é pou donn azot bon lédikasion. Nou pasé lo sintir, malgré nos difficultés. La vi sa lé pa fasil, mé kan ou la fine fé out mir, ou doi relèv lo défi. La vi sa lé pa fasil, mé kan ou la fine fé out mir, ou doi relèv lo défi. Oh, la vi sa lé pa fasil, mé kan ou la fine fé out mir, ou doi relèv lo défi. La vi, la vi, la vi pa fasil. La vi pa fasil. Merci Kanal Austral. Merci à toute l'équipe, cette formidable équipe. Comme tous les ans, on n'arrête pas le progrès. Et c'est toujours comme ça, hein. Bravo Kanal Austral, big up Kanal Austral, big up é kontinié konmsa mèt lanbians, hein. Korèk ? Kanal Austral, lé koman ? Magistral. Kanal Austral magistral. Ében, nou rovoila apré sèt shanson, La vi pa fasil. Té, Milien, la vi pa fasil. Té, la vi pa fasil, mé pouzé osi, té pa tro fasil osi, hein. Ah, fé transpir amoin, li. Ah, moin osi. Non, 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 mé sé bon, mé té kontan. Mé na doulèr dan la min aktièlman, la, donk, mé kontan, ma gingn zoué avèk Jimmy Steele, parske lané fini an boté. An boté. É avèk Jean-Claude Coindin, poukoué ? Parske li vien d'arivé é mi kontan oir ali. Ouais, é avèk Sandrine osi ki té avèk nou. Sandrine la dansé, mi té gard sa dan do. Ta, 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 Sandrine. Ah la la la. Dansé. Mi pa louké, moin, kan mèm louké. Bon, gard dan do. Sé, koné kisa lé lo louké, ou ? Ouais. Èl son kèt é bat for. Lo boug i apèl lalman, lalman. É koman lalman mèm ? Hein. La li lé louké, li té vèy amoin pou oir si mi té vèy par lot koté. Ah, dakor. Ah, mé sé bon boug sa, sé bon boug, hein. Mé bon, alor, èksplik anou in ti kou, La vi pa fasil, La vi pa fasil, la, kan ou la ékri sèt shanson, hein, la, ou lété inspiré par sèt vi in pé difisil, sèt vi ke nou rankont tou lé zour, ki lé pa fasil. Bon, an fèt, par rapor lé zévènman, par rapor politik, par rapor tout sak néna mintnan, bon, la vi pa fasil, bon, nou di in ti pé, bon, fo pa, nou rès pa tro kranponé la dsi, nou sa pa tro, parske nou di, bon, lé vré, lé pa fasil pou nou, parske kan kèlkin i pran in responsabilité, de dir ke i fo relèv lo défi. Ouais. Sétadir, la mi parl, par égzanp, in pèrsone i di, bon, voilà, il faut bien réfléchir. Malgré nout difikilté, la vi sa lé pa fasil, mé kan ou la fine fé out ni, ou doi relèv le défi. Voilà. Donk, sa fé ke, é sé pou sa, nou, kan ma la mèt se tit-la, dan la vi tou lé zour, na dé o, na dé ba, fo savoir amenn le bato. An fèt, sé dé ti pasaz konplètman ékri par ou, oubien édé in ti pé avèk madam su le koté ? Non, in ti pé madam. Non, fo dir la vérité kan mèm, hein. An fèt, madam lé la osi, la. Donk, an fèt, kan mi ékri, kan mi poz la késtion a madam, mi di, ouais, ékout, la mi mèt se tèks-la, é an fèt, la mizik, le tèks, tout i va ansanm. Mé apré, i fo néna in sans. Apré, si mi di, bon, si mi voi kékshoz lé pa bon, nou, kan mèm nou koriz. Parske si mi di non, la, i demann son ti lavi. Voilà. Parske nou fé in travay konmsa, mé mi rogard touzour parske si i vé dir vréman kékshoz. Si apré, si nou voi vréman i kol pa, nou di non. Ben ouais. Par kont, nou modifi in ti pé. Ouais, ouais, ouais. Nou sanz. Ouais, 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 ouais. De tout fason, madam, li néna in sans pou voir si lé bon, pa bon osi, hein. Ben, normal. Mèm si sé pa li lartis, sé ou lartis. Ah ben voilà. É ben, li lé la, li gingn di aou, té, shéri, néna in afèr pa bon, mèt la. Ah oui, ben, shéri, ben, lé bon, nou artourn par isi alor. Apré, di, ah, shéri, ben, lé bon, se soir, nou va bien manzé gato. Alor, Émilien, Émilien, la vi pa fasil, mèm touzour. La vi lé pa fasil. Il faut bien réfléchir pour avoir une vie meilleure. Alor, tout demoun i rogard Jimmy Steele la. Oui. Fé rant le ti lèr la dan zot tèt, konmsa, kan zot i oi ali in plas, kan i shant la, zot i shant avèk li. Voilà. Anvoy in ti kou la. Il faut bien réfléchir pour avoir une vie meilleure, pou nou zoinn lo debout, pou soign nout dé marmay, pou donn azot bon lédikasion. Milien, fé nou in ti kapéla, a kapéla. Alor, Milien, fé nou in ti kapéla. Réfléshi, la vi lé difisil. Ékout bien zot momon, zot papa. Apré sa, zot féra pa déga, voilà. Lé bon, lé bon. Mé lé fé shokola si moin, moin. Ouais, lé fé shokola, alé, voilà. Nou va komans ansanm. Il faut bien réfléchir pour avoir une vie meilleure, pou nou zoinn lo debout, pou soign nout dé marmay, pou donn azot bon lédikasion. Nou va sèr lo sintir, malgré nout difikilté. La vi sa lé pa fasil, mé kan ou la fine fé out ni, ou doi relèv lo défi. Ah, lé zoli, lé zoli. Ah, lé zoli, lé zoli, zoli, zoli. Nou va alé ékout lo klip tout de suit. Lé bon, alon. Lé bon. Hein, an tou ka, mèrsi bien, Jimmy Steele, d'avoir été avec nous. An tou ka, sé avèk Kanal Austral, sé fransman, mé mi san moin pousé dé zèl avèk zot la. Ah bon ? Non, avèk Kanal Austral, lé mazistral. Lé mazistral, hein. Ouais, ouais, ouais. Ben, big up à Sanji, hein, Sanji, mèrsi bokou pou li. Alor, Sanji, an tou ka, ben, Sanji, ou la fé in super travay, fransman, ben, mèrsi à l'équipe, hein, mèrsi à Sandrine, ki, fransman, èl la travay dir la-dsi pou fé sa korégrafi la-dsi. Èl la fé vréman in bon travay. Toultan sa la sal pou dansé pou li, hein. Ah, mé la priv ali, hein. La bien fé. Ah. É la, isi, é kan nou di, mintnan, sé Kaporal Milien, non ? Ah, non, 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 kapitèn. Kapitèn, kapitèn, kapitèn. Ouais, kapitèn Milien, Kanal Austral. Kapitèn Milien. Ah ouais, le boss, é nou sa fé in gro, gro, gro big up pou Kanal Austral, parske san Kanal Austral, la, lé mor pou rien. Lé mor la pou rien, la. Si nou vé avansé la, ben, nou avans avèk Kanal Austral, nou vien la, nou fé, isi, nou mèt lanbians é nou lé sho. Ah bon, ben, Jean-Claude, mèrsi bokou pou tout sak ou fé. Mèrsi bokou. Mèrsi pou Jimmy Steele, mèrsi pou Sanji. Mèrsi tout le monde. É mèrsi pou La Rényon. É mèrsi pou La Rényon. Mèrsi à Richard qui était à la technique aussi avec nous. Nou kontinié konmsa. Ah ouais, é Richard, Richard, li fé in super travay. Atansion, parske li lé dèrièr laba, li lé à la régie, li lé, fransman, son travay lé pofiné, hein, lé fé avèk soin. Ouais, ouais, hein, puis c'est de la qualité, bien sûr. É sé la bone ékip. Nou fini tout de suite avèk se klip-la ke nou rogard, é pi apré, nou sera an difizion pa mal de foi sur Kanal Austral, un petit peu sur tous les réseaux. Merci bien d'être venu. Merci beaucoup. Merci, merci Milien. Merci. Hein, nou retrouv Jean-Claude. À la semaine prochaine, comme d'habitude, dans d'autres émissions de Parole d'artiste sur Kanal Austral, bien sûr. Allez, à la semaine prochaine. Merci. Pou le bien, le méyèr, si la poin la limièr, domin i sra in zour méyèr. Dan la vi tou lé zour, na dé o, na dé ba, fo savoir amenn lo bato. Tout sak i pas dan la vi, dakor ou pa dakor, ou koné ke sa pa fasil. Si zordi na bo tan, fo profit di bo zour, domin nou koné pa. I fo bien réfléshi pou avoir in vi méyèr. Pou nou zoinn lot debout, pou soign nout dé marmay, pou donn azot bon édikasion. Nou va sèr lo sintir, malgré nout difikilté. La vi sa lé pa fasil, mé kan la vi vé ou vni, ou doi relèv lo défi. Pou lo pir, lo méyèr, si ou la poin la limièr, domin i sra in zour méyèr. Dan la vi tou lé zour, na dé o, na dé ba, fo savoir mèn lo bato. Tout i spas dan la vi, dakor ou pa dakor, ou koné ke sa pa fasil. Si zordi na bo tan, fo profit di bo zour, domin nou koné pa. I fo bien réfléshi pou avoir in vi méyèr. Pou nou zoinn lot debout, pou soign nout dé marmay, pou donn azot bon édikasion. Nou va sèr lo sintir, malgré nout difikilté. La vi sa lé pa fasil, mé kan la vi vé ou vni, ou doi relèv lo défi. I fo bien réfléshi pou avoir in vi méyèr. Pou nou zoinn lot debout, pou soign nout dé marmay, pou donn azot bon édikasion. Nou va sèr lo sintir, malgré nout difikilté. La vi sa lé pa fasil, mé kan la vi vé ou vni, ou doi relèv lo défi. La vi sa lé pa fasil, mé kan la vi vé ou vni, ou doi relèv lo défi. La vi sa lé pa fasil, mé kan la vi vé ou vni, ou doi relèv lo défi.